Anguttara Nikaya Sukka Nipata ပါဠိတော်အရ ပထမသံဝါသသုတ္တသုတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā antarāsamadhuraṃ antarāsaverañcaṃ aṭṭhānamaggappaṭipanno hoti. Sabbahulāpi kho gahapati ca gahapatāniyo ca antarāsamadhuraṃ antarāsaverañcaṃ aṭṭhānamaggappaṭipannā honti. Atha kho bhagavā maggaṃ ākamma aññatarasmiṃ rukkhamūle nisīdi. Atha taṃsu kho gahapati ca gahapatāniyo ca bhagavantaṃ aññatarasmiṃ rukkhamūle nisinnaṃ disvā yena bhagavā tenupasaṅkameyyuṃ. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisindiṃsu. Ekamantaṃ nisinne kho te gahapati ca gahapatāniyo ca bhagavā etadavoca: Cattāro me gahapatayo saṃvattā. Katame cattāro? Cavo cavāya-satiṃ saṃvattati. Cavo deviyā-satiṃ saṃvattati. Devo cavāya-satiṃ saṃvattati. Devo deviyā-satiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo cavo cavāya-satiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāni, kāmesu micchācārī, musāvādā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānī, dussīlo pāpadhammo, missāramalapariyoṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvasati. Eko sakkaparibhājako samabrāhmaṇānaṃ pariyāpetā hoti. Pāṇātipātīnī adinnādāyīnī, kāmesu micchācāriṇī, musāvādinī, surāmerayamajjapamādaṭṭhāyīnī, dussīlā pāpadhammā, missāramalapariyoṭṭhitena cetasā agāraṃ ijjhāvasati. Eko sikkaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ. Evaṃ kho gahapatayo cavo cavāya-satiṃ saṃvattati. Kathañca gahapatayo cavo deviyā-satiṃ saṃvattati? Idha gahapatayo sāmiko hoti. Pāṇātipātā adinnādāyī, kāmesu micchācārī, musāvādā, Surāmerayamajjapamādaṭṭhānī duddilopāpadhammo missarabalapariyuṭṭhitena cetasā aggaḷaṃ issāvatati. Eko sakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ pariyā khussa hoti. Pāṇātipātā pativiratā, adinnādānā pativiratā, kāmesu micchācārā pativiratā, musāvādā pativiratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā pativiratā, sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalamissarena cetasā aggaḷaṃ issāvatati. Aneko sakaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatto yo sāvo deviyā saddhiṃ saṃvasati. Kaṭhañca gahapatto devo sāvāya saddhiṃ saṃvasati. Idha gahapatto sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirado, adinnādānā paṭivirado, kāmesu micchācārā paṭivirado, musāvādā paṭivirado, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirado, sīlavā kalyāṇadhammo vigatamalamitserena cetasā aggaḷaṃ issāvasati. Aṇṇeko sakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā khussa hoti. Pāṇātipāṭinī surāmerayamajjapamādaṭṭhānī dussīlā pāpadhammā missaramalampariyuṭṭhitena cetasā aggaḷaṃ issāvasati. Eko sakaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatto devo sāvāya saddhiṃ saṃvasati. Kaṭhañca gahapatto devo deviyā saddhiṃ saṃvasati. Idha gahapatto sāmiko hoti. Pāṇātipātā paṭivirado, sīlavā kalyāṇadhammā vigatamalammitserena cetasā aggaḷaṃ issāvasati. Aṇṇeko sakaparibhājako samaṇabrāhmaṇānaṃ bhāryā pissa hoti. Pāṇātipātā paṭiviratā, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭiviratā, sīlavatī kalyāṇadhammā vigatamalammitserena cetasā aggaḷaṃ issāvasati. Aṇṇeko sakaparibhājikā samaṇabrāhmaṇānaṃ evaṃ kho gahapatto devo deviyā saddhiṃ saṃvasati. Ime kho gahapatto cattāro saṃvasanti. Ubho ca hontu dussīlā kaṭṭhāriyā paribhājakā, te honti jānipatto sāvā saṃvasamāgatā. Sāmiko hoti dussīlo kaṭṭhāriyo paribhājako, bhāryā sīlavatī hoti varaññū vītamāsarā. Sāvī devī saṃvasati sāvena patinā saha. Sāmiko sīlavā hoti varaññū vītamāsaro, bhāryā hoti dussīlā kaṭṭhāriyā paribhājikā, sāvī sāvā saṃvasati devena padinā saha. Ubho tadā varaññū saññatā dhammajīvino, te honti jhānapadayo aññamaññaṃ piyaṃvata. Atha taṃ pasūrā honti phādukaṃ upajjhāyati, ābidhā domanā honti ubhinnaṃ samādhilīnaṃ. Idaṃ dhammaṃ caritvāna samādhiṃ labhatha ubho. Nandino devalokasmiṃ modanti kāmagāminoti. Tatiyaṃ. သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။